I thulu pen Pasian in a bang a bawlkha cia leh a thak a bawlkha hi. Halleluiah. Pasian in a thuthak na thak a bawlkha hi mawk hi. Na a thak hi ngiat hi. Ina a thak deih lo guai i om hia guai? I om hia? A thak i deih loh khat bel om ahi ve. Khat bek om. Bang hia? Zi thak cih khong, pasal thak cih khong deih lo i ve maw hia leh. Tua lo a dangte a thak deih hia. Halleluiah. Inn thak i deih ve leh inn lei hiang. Ina mawtaw i thak a deih hia leh lei hiang, hanciam hiang, i neih nai lote tawh thu ngen hiang mate. Ina phone thak deih hiang, a pawngpaw le a thak deih hiang mawtaw. Ina a na khempeuh pen a thak deih hiang. Ina Pasian in pen a thak a bawlpa Pasian hi. Amen. A thak a bawlpa Pasian hi. Pasian na a sep ciangin pen bangzah a thak hi den kei lel hi. Ama dia pen na lamdang hi den kei. Ei a dinah, mipite a dinah i kitangsap pen a thak a hong bawl, a lui na tawm pen a thak a hong bawlsak Pasian hi. Halleluiah. Ina hih thu ka ngaihsut teh, ka lungngaih teh pen tha ngah mahmah ing. Bang hiam cih leh i nuntakna sungah khat veivei ciah i cimtak hun om thei hi. Ina sang naupangte bang sang kah mate, sang man nai lo. Hih khangnote bang pen khat vei ciah sang kah pen cimtak thei uh ei ve. Ina a hiangah pen amau sang kah pen cimtak cih mawk pen nasem kipan nai lo e, cimtak pah malam le pen hi thei lo ei ve maw. Mai ciah a maban deuh pen a kipan nai lo hi mawk ahih cianga. Ina tan 10 khawng man phot uh henla, tua ciah kipanpan dih mawk ahih ciah cimtak cih palam pen hi thei lo ei ve. In tua hi ina ahi zong ina nasem pawlkhatte zong e company khawng nasem mate. Ina nasem kuan, ina ciah e bill pia, ina cin tua tawh hi dana biakinn pai ci ni, ahih kei leh la sin, ahih kei leh bang. In hi dana kipeipei ziau, tua ciang pen kicimtak thei ve khat veivei teh. In a diakdiak ei Kawlgam mite bang pen vacation cih khawng kitamzat khol lo ci ni maw. Ina vacation khawng la ina, ina tawng a hithiat bilbel maw cih khawng e. Ina vacation khualzin ding bel hi bilbel. In ci dan Mikangte bang pen tua tamzat mahmah mate, nupa kithuah, innkuan kithuah cih khawng tamzat uh ina. In ahi zong ina bangbang hi ta leh, ina i cimtak loh theih nading ci ni maw. I cimtak loh theih nadinga pen Pasian ina ei a ding ina a thakna hong bawlsak nuam hi. Amen. Hih a thakna i cihna sungah pen tampi huam ina i kha lam a ding a thak zong hi. Ina muh theih a thak zong Pasian bawl ding hi. A muh theih loh zong bawl ding hi. Tua pen upna tawh i lak ding kitangsam hi. Amen. Ei lam pana i ready ding kisam hi. Pasian in pen hong bawl thak nuam Pasian. I lungsim mahmah zong pen bang ci a, Salan sungah David kumpipan mate, a thak a man ngaihsutna hong pia in ci. I ngaihsutna mahmah zong pen a thak a kisam zel hi. Halleluiah. Ina a thak a thak ina Pasian ina thupha hong pia nuam ahihnate tu ina a thak ina a kikum ding hi hang. Ina Isaiah 43:19-na. Tua i sim ma ina, i bulphuh pen tua hi ina, a yang ina, hih Lai Siangtho pen a bup ina, hoihsa mahmah ka hih manin le i kikup ding thu tawh kisai kha mahmah ci ni maw. Ina pelh thei lo ahih manin a vek ina enkhawm nuam hi hang. Isaiah 43 mate. Isaiah 43. Ken hong sim suk ning inla no zong na na en un. In ahi hang ina Topa bek a thulu bang na koih ina, Topa bek honpa ci ngiat hi. Topa bek honpa. Ina ahi hangin Jakob aw, nangmah hong piangsakpa Israel aw, nangmah hong bawlpa Topa in tu-in hih bangin ci hi. Hong honkhia khin ka hih manin ah lau kei in. Na min tawh kong sam khin zo a, nang pen kei a na hi hi. Amen. Ina Pasian in pen i min tawh hong sam Pasian hi. Ei hong thei Pasian hi. I min tawh hong sam i Pasian hi. Ina a huampi a mi khempeuh i cih ciang hi lo hi. Mimal kimciat pen special hi. Halleluiah. Pasian hong bawl ciangin ah, i pian ma pek a kipan pen aman, i pian ma i cih teh, i nu sung pan i suah ma maw. Ina i nu sung pan i suah ma na tawm ina Pasian hong bawl khin, aman hong thei khin, hong tel khin hi. In ama theih loh om lo hi. Tua ahih manin ah khat veivei teh mihingte i nuntakna sungah midang tawh kitehkak thei hi ve. Ina tua kitehkakna pen ina hoihna lam sangin ah bangci a thanemna lam khawng pia thei zaw e khat veivei maw. Tuate tua ci a, kei tua ci lo a ci ei zong. In ahi hangin ah pen i kitehkak tawh kisai ve maw. Ina pawlkhatte pen ei sangin ah a sang zawte, ei sang a lian zawte tawh i kitehkak ciangin ah pawlkhat ah, bangci a hanciam kul ei ci-in ah thalakna na zang thei. Pawlkhatte in ah lungneuna zang thei e. In tua mah bangin ah midang tawh pawlkhatte i kitehkak ciangin ah, Ei sang a niamzaw i sakte, ahih kei leh ei tawh i kibatpih lohte ci ni, tua i kitehkah khak ciang a pawlkhatte in ah kiphatsakna, ki-itsakna khawng a la zong om thei. Ahih kei leh pawlkhatte mi khawng simmawh thei e. In, i gennopna bang hiam cih leh, i nuntakna pen ei khel theih, ei khel theih lohte pen Pasian tawh ap ding, tua pen ama hong piak bangbang, ama hong bawl bangbang tawh i lungkim theih ding pen Pasian deihna hi. Amen. Tua hi ciang a kitehkakna i cih zong nam tampi om. In ah nu le pate diakdiak in ah thei ding. Mi tate tua ci buang a, no a bangci nei vua ci leng, hong tehkak ken hi lian e, naupangten pen mate. Amau pen amau, kei pen kei hi lian e. In ah a hang a lah nu le paten khat vei kidawng thei lo ve maw. In ah kitehkak lo ci zel. A hang a pen khat a tamzaw pen en kitehkak cih teh, in ah tuate tua ci, nang tua ci in cih lo zaw in ah, i tehkak ding, ahih kei leh i etkak ding, ahih kei leh i etteh ding pen a kim pen Jesu bek mah om ahih manin ah, tua Pasian bek mah bulphuh den leng, tua Pasian nang pen mi kim pen ama lim le mel a hong bawl ahih manin ah hoih lo cih bang om lo hi. Halleluiah. I vek a i mel hoih hi. In khat vei ciangin ah, khut hoih lo, khe hoih lo, ahih kei leh a kicing lo cih khawng i muh ciangin ah, pawlkhatte in hehpih hi. Eng pawlkhatte leuleu in ah pen en neu thei, zahpih thei, ahih kei leh zahko thei. In ah hih dan hun ciangin ah i ngaihsut dia bang hiam cih leh, i nuntakna pen second khat sungah a bei ziau thei. Bek tham lo, tu laitakin ah i cidamna mahmah ci ni, Pasian kiang pan ahi zia guai. I cidamna pen Pasian kiang pan ahi zia. A zenzen in ah tu laitak dam kisan a diang lam in ah, awng in ah, nuam i sak mahmah, i ki-fit mahmah hang ci ni, nuam i sak mahmah hang in ah, bang lo khat hi leh second khat sungah pen i khut le i khe pen a kitan thei e, a bei thei e, a mang thei e. I nuntakna na tawm a si ziau thei e, second khat bek a kitangsam e. Accident a kipan a kituak ziau thei. I gennopna bang hiam cih leh, i hihna khempeuh pen Pasian a hi. Ei mahmah zong Pasian a hih manin ah, Pasian hong bawl mahmah, hong bawl bang tawh lungkim ni, Pasian nang hong thei hi, nang hong sam hi cih tua pen tha a kipia nuam hi hang. Halleluiah. In ah Pasian hong bawl bangbang pen hawmthawh lo ding. Topa tawh lungdam ko gige den ding. A diakdiak khangno, tu lai ciang khangnote pen amau hih media, ahih kei leh hih entertainment mate, industry ci diam aw, Hollywood, ahih kei leh hih social influencer ci in ah, mi minthangte tawh a kitehkak khak uh ciang, ka nute in ah kei hong tua cih khak lo, ahih kei leh hong tua cih khak ci hi dong mate. Ahih kei leh a tua dan a ka suah khak ci hi kipan a, ei khel theih kei loh pen a khel nuam bang om meh maw, khangno tampi tak pen. Ama hihna pen, ama identity ci ni, ama hihna pen lungkim zo lo. In ah mikangte lak diakdiak ah in tua tampi om thei. In ah ahi zongin ah hih hunte ah Pasian in ah i suahna ma na tawm in ah nang hong thei a, aman na min tawh hong sam hi cih tua pen a tawntung in ah i phawk det ding tua thupi hi. Halleluiah. In ah tuite na kantan ciangin nang kong ompih ding a, gunte na kantan ciangin tui in nang hong tum lo ding hi. Amen. In ah tuite na kan ciangin nang kong ompih ding a, gunte na kan ciangin tui in hong tum lo ding hi. In ah gun a kan ciangin a tum kua leh Egypt galkapte hi a, in ah Israel-te nung a delh uh ciangin ah amau pen tui in tum hi. In ah ahi hangin ah Pasian ah nang le kei pen, amah a umte, a nungzuite pen tui i kantan hangin ah, a lauhuai tui i kantan hangin ah hong tum lo ding, gunpi i kantan hangin ah hong tum lo ding hi. Amen. Pasian i kepna a thupit zia, ama i khut muanhuai ahi zia a thakin ah hong phawksak hi. Amen. In bek tham lo in ah, mei kantanin na pai ciangin na kang kei ding a, meikuangte in nang hong kangtum lo ding hi. In ah meikuang lakah kikoih napi in a kangtum lo kua leh i tam thei mahmah. Daniel te lawmta mate, i Daniel le a lawmta teng meikuang ziahziah, kang ziahziah napi in a kangtum lo. Pasian in pen ama i hong ompihna pen diktakin a ngaihsut leng maw, tua dan hi. In ah amah a lauhuaina om lo hi peuhmah lo. Mate, lauhuaina om lo a meikuangah a hing ding hi lo. In ah humpi, in ah a nek bangci a humpi gilkial, mate, humpi san nete, tua lakah a kikoih hangin ah pet lo, ne lo. Cihnopna pen Pasian hong kepzia pen tua dan hi. I nuntakna sungah haksatna, ahih kei leh launa, linglawngna, lungkhamna om lo hi peuhmah lo. Tapidaw i cianga haksatna pen tamzaw lai kha ding hi. Bang hang hiam cih leh, i si le sa i deihna i do ding tamzaw kan e maw. In ah Pasian thu um lo hi leng bel, Pasian nungzui lo hi leng bel, i duh bangbang, i deih bangbang, i ut bangbang pau, i ut bangbang kisem thei e. Hang a pen Pasian tate i mawk ai cia, ama i deihte i deih kul, ama i gente i gen kul, ama gen lohte i gen loh kul ci ni. In ah hih munah pen, kei mi bangin a sia kei ngei, zu le sa dawn kei ngei ci khat hi hang. Ei hang khat veivei ciangin ah, bangci dia, i sep bek khialhna hi lo in, i sep loh zong khialhna hi thei e. I sep dia kilawm khat i sep loh. Pasian in ah mizawngte, mitegahte, tuate, tuate na ci-in piakhia in ci-a kipan tampi hong sawl, tampi hong i maw, Lai Siangtho sung hong kamciam tawh a kithuah pah. Tuate en i sep loh bek pen a hoih kisa kha in ah, a yang i sep ding a kilawm, i sep ding a Pasian hong sawl, i sep khak loh zong tua pen mawhna, khialhna, thuman lohna mah na hi thei e. In tua hi cianga, tua hi cianga khat veivei ciangin ah i nuntakna sungah Pasian nungzui manin a haksatna, Pasian thu umte a dingin a haksatna pen hong tamzaw kan ding, zetna zong tamzaw kan ding. Mi a dingin pen nek le dawn pen ei a dingin zetna hong hi ta e. Ahih leh mi a dingin a nopna, gualnopna pen ei a dingin zetna hong hi ta. Bangci ding, tai ding maw, pelh ding maw, taisan ding maw, mate, bia, Joseph bang hi leh koi lam a tai zaw ding ci dan. In tua bangin ah ei Pasian nung i zuihna, tapidaw i hihna pen ei a dinga pen haksatna tamzaw kan lai. Leitung zia tawh kilehbulh ahih manin ah, ahi zongin ah tua munte ah mei lakah, meiphualpi lakah i om zong kan, hong kangtum lo ding. Tuipite lakah, tuipi i kan phial zongin ah hong tai lo ding, hong tum lo ding. Tua pen Pasian hong keppihna khut muanhuai ahihna a thakin ah hong kilaksak ta hen. Nangmah in, nangmah that nadingin Egypt-te ka pia a, nangmah khek nadingin Ethiopia le Seba ka pia hi. Nang pen keima mai-ah, keima mit-ah manpha-in pahtakhuai-in nangmah hong it ka hih manin nangma tangin mite ka pia a, na nuntakna khek nadingin mihingte ka pia hi. In ah hih Isaiah sungah pen, a diakdiakin ah hih 43na Pasian in ah ama hi a mi Israel-te, ama mite tungah a huampi in ah a genna thu hi a, a yangin a kha lamah nang le kei zong, Pasian nungzuite a dingin ah tuni in ah nang le kei hong gen thute mah hi. Amen. Tua ahih manin ah nang hong ompih ka hih manin ah lau kei in. Nang hong ompih ka hih manin ah lau kei in. Humsel ah hih zong tawm, hawm sawn ing. In ah kei bangin ah bang thupi sa pen kiam ciah, i leitung nuntak zia i ngaihsut teh tu laitak pen haksa mah, haksatna vive lam manawh ta e maw? Hoihna lam manawh lo e. In ah sipuaite kia ci ta kia, naingangyite suk tektek lai mate. In ah Mate 24:28 te a gen, hun nunung ding ci a genkholhna teng pen a tangtungtung hi ta e. Gam le gam khat le gam khat kido bek lo, minam khat le minam khat na tawm a kidodo hi ta hi ve. Tua kan bang tangtung nawn ding maw? In tua hi in ah innkuan sung na tawm ah a kido hi ta. Pasian um lo, Pasian thei lote. Tua ahih manin ah haksatna pen tampi om hi. Ahi zongin ah a thupi pen a pen bangzah tan haksa ta leh Pasian ompihna a kitangsam bek na hi zaw hi. Amen. Kim le pam ah bang haksatna, bang tuihual om ta leh Pasian hong ompihna tua a thupi na hi zaw hi ci a thakin i phawk ding thupi hi. In ah nisuahna lam panin ah na suan le khakte kong paipih ding a, nitumna lam panin ah na mite kong kaikhawm ding hi. Keimah in leilu lam kiangah pai, piakhia in leitaw lam kiangah len nawn kei in, keima piangsak loh ka bawlsa, keima minthan nadingin ka piansak, keima min tawh a kilote khempeuh ahi ka tapate a gamlapi panin, ka tanaute leimong panin, ka tanute leimong panin kong paipih, hong paipih un ka ci ding hi, a ci hi. In ah Isaiah sungah Pasian in a kamciamna sungah ama mite pen Babylon ah saltangin ah gam tuamtuam ah kithehthangin ah Israel mite tu laitak mah bangin ah gam tuamtuam ah kithehthangin ah tua panin ah ka kaikhawm kik ding hi. Hih munah pen, Pasian in ah Israel mite bek a genna zong hi lo in ah nang le kei tu laitak i nuntakna bek tham lo in ah mailamah hong pai ding Jesu hong pai kik ciangin ah, leitungah hong pai kik ciangin ah hong kaihkhawm ding zia, ama mite hong kaihkhawm ding zia a genkholhna zong ahi hi. Halleluiah. In ah mit nei napi-in a mit a tawte, bil nei napi-in a bil a ngongte hong paikhiatpih un. Minamte khempeuh kikaikhawmsak unla, mihingte kikhawmsak un. Amaute lak panin kua in hih thu hong genkhia thei in, a beisa hun a nate kua in laktel thei ahi hiam? Amau dikna a langsak dingin a teci uh hong paisuksak unla, amaute thu zasakin man mah hi cisak un. Note pen keima teci na hi uh hi. Halleluiah. Note pen keima teci na hi uh hi, Topa in ci a. Kei pen amah ka hihna thu, kei pen amah, mate. He is who he is, I am who I am. Ma, amah in, kei pen amah ka hihna thu nangmah in thei in, keimah nong upna ding, nong tel theih nadingin kong teelsa ka nasempa na hi hi. Keima in Pasian om lo a, kei khitah zong kuamah om lo ding hi. Amen. Mangmuhna sungah bang ci a, Alpha le Omega ka hi ci hi maw. Keiman Alpha le Omega, a patna le a tawpna, ama ma kuamah om lo, ama khit ciang zong kuamah om lo. In tua ahih man ama ma om lo ahih manin bangmah dotna om thei lo ve. Ama khit ciang zong kuamah om lo. In tua hi-in ah Pasian in ama khut sungah a patna le a tawpna, i nuntakna na tawm, leitung bup bek hi kei, i nuntakna mahmah zong pen ama khut sungah kem hi. A patna le a tawpna i ciah i suah ma, i pian ma le i sih khit dong pen Pasian khut sungah om ahih lam pen hong langsak hi. Halleluiah. Kei, kei ci-in ah, keimah pen Topa ka hi a, kei sim loh honpa a dang om lo hi. Note lakah pasian dang a om ma-in honkhia-in pulakin ka genkhawl hi. Tua ahih ciangin note pen keima teci na hi uh hi, Topa in ci hi. Kei pen Pasian ka hi a, a kipat cil a kipan zong kei pen amah ka hi hi. Keima khut sung panin a lakhia zo kuamah om lo hi. Keima sepnate a kuamah in hong khaktan zo lo ding ahi hi, ahi hiam, a ci hi. Israel-te siangthopa, note a hong hon Topa in hih bangin ci hi. Note hangin Babylon ah galkapte puakin khua kongpi zik zawl khempeuh ka kuaitan ding a, Khaldia mite kikohna pen tauna awging ka suaksak ding hi. Kei pen Topa, note Pasian, siangthopa, Israel a piangsakpa, note kumpi ka hi hi, a ci hi. Amen. In ah 16na ah, tuipi sungah lampi bawlin, tuilianpi sungah pai nading sul bawl a, leng le sakolte, galkapte le galangte Egypt gam panin paikhiatpihin a tho thei nawn lo dingin amaute a lumcipsak, amaute pen meivak khau kisukmit bangin a mitsak Topa in hih bangin, a mitsak Topa in hih bangin ci hi. In ah a genna bang hiam cih leh, a nuai-a 18na le i bulphuh dingah, 18, 19na, a masa lam nate ciamteh kei unla, a beisa hun nate ngaihsun kei un. Tu-in a thak na khat ka bawl a, tu-in hong piangkhia hi. Note in thei lo na hi uh hiam? Halleluiah. Gamlakah lam lianpi khat ka bawl ding a, sehnel gam sungah gunte ka luangsak ding hi. Amen. In ah Pasian in ah lampi ka hi hi. Jesu in ah lampi ka hi hi ci. I nuntakna sungah lampi om i sak loh dinmun kitung thei. Khatvei teh haksatna tuamtuam i tuah teh, ka lampi bang hiam? Tun bang cih ding ka hiam? Mite, tua ka next step bang cih ding ka hiam? Ka innkuan sung maban bang cih ding ka hiam? Lampi kikhak i sak hun om thei hi. Ahi zongin ah Pasian amah kura in ah Jesu mahmah in ah kei in ah bang ci a leh lampi ka hi hi. Lam om loh namte munah bang ci, lam a hong Pasian hi. Amen. Tui sung pen lampi hi lo hi. Tui pen, gun pen lampi hi lo. Ahi hangin ah Pasian in ah a mite adingin ah lam in a bawlsak hi. Ngasa hi lo hi a, in ah kha zong nei tuan lo. Ahi hangin ah a piang thei lo ding tawh a kibat a Pasian in lampi bawlsak. In ah ama sepziate na nuntakna, i nuntakna sungah a piang thei ding a i up loh, sem zo mawk ding hiam, piang thei mawk ding hiam i cihnate a piangsak Pasian hi. Amen. Tua pen i uppa hi a, upna tawh i lak ding kitangsam. In ah hih a version tuamtuam om in cin ah hong sim kik leng. Tu-in a thak na khat ka bawl a, tua in hong piangkhia hi. Note in thei lo na hi uh hiam? Note in thei lo na hi uh hiam a cih teh hong dong hi lo hi. Amen. Pasian ah hong dong hi lo hi. I theihsa mah bangin ah dotna pen nam nih om, mate, a huampi in ah nam nih om. In ah khat pen bang ci hiam cih leh i theih loh man a kidong. I theih lohnate kidong thei. Tua dotna nam khat. Ahi hangin ah dotna nam nih pen a thei mah hiam ci a, a dot, i dotna maw. Gentehna bangin ah Adam le Eva koi ah om na hi uh hiam ci-in ah Pasian a dot ciang Pasian a thei maw, thei lo? Thei hi. A thei lo maw? Hi lo hi. Pasian thei lo. Ahi hangin ah no le no koi ah om ni hiam cih na kithei uh hiam ci a a dong hi. Amen. Kiphawksakna hi. In ah sang naupangten thei ding hi hang. In ah exam khawng i pi ciangin ah, exam ah na siamahte na lai hong dot ciangin ah na ngai leu cin maw. Lai hong dot ciangin ah na theih loh, a siamahte a theih loh man a hong dong hi a leh, ahi a leh, hi lo hi. Bang hang dong hi a? Na thei hiam ci a hong dong hi. Hong phawksak nuam hi. Amen. Tua mah banah Pasian hih munah pen a hi khinsa khat, a piang khinsa khat i phawk kik zel ding deih hi. Bang hiam cih leh leitung haksatnate in ah hong phungvuh thei zel ahih manin ah Pasian in ah a thakna khat bawl khin hi lo ka hi hiam? Hong piang khin hi, note in thei lo na hi uh hiam ci-in ah hong phawksak kik hi. Amen. Amen. I leitung nuntakna pen cimtak kha kei ni. Pasian a thaknate a thak a thak in ah hong bawl hi. Tua pen i phawk ding hong deihsak ahih manin ah a man ah hong gen hi. In ah Mangmuhna 21:5na sungah aman na khempeuh a thakin a bawl hi. Na khempeuh a thakin a bawl hi. Amen. Na khempeuh a thakin a bawl hi. Pasian in na khempeuh a thakin bawl khat. Tua ciang Pasian a thaknate bawl khat. Tua ciang a luinate pen a thakin zong a khel Pasian hi. Amen. A lui pen a thak tawh a laih Pasian hi. In ah Korintu nihna 5:17na sungah, kei version ci-in ah, no version tawh kibang ken ci-in ah, translation dang pan a ei lai-a ka let hi in ah, tua ahih manin Khazih sungah a om mi khat in upna tawh Topa pen a gumpa le a honpa in a sang mi khat in Kha Siangtho tungtawnin mi thak suakta a, leitung ci le sa kha uknate a luite beisan hi. En un, kha sungah nuntakna thak hong piak manin nuntakna thak vilvel hong nei ta uh hi. Amen. A luinate kikhel in ah, version pawlkhat ah a luinate kikhel in ah a thak a piang hi ci hi. In ah tua pen a sau zaw deuh version ci ni. In ah Kha Siangtho tungtawn in ah a luinate pen a thak in ah bawl hi. Pasian bawl hoih hi. I nuntakna sungah Pasian hong bawl hoih ding a kitangsam bang om i sa hiam? I pumpi mahmah pen Pasian a hi. In ah bang gen thei zel ka hiam cih leh, i ci i nat ciang, i sat ciangin ah i pumpi pen bangci a si le sa tawh kidim ahih manin ah, ei tawh kituak lo khawng i nek khak ciang, a cidamna tawh kituak lo khonte khawng, kua khawng i thuak khak ciang ahi zong kina thei hi. Ahi zong pen hih i pumpi, i si le a sa pumpi mahmah pen Pasian bawl hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua i nat i sat hun ciangin ah hong bawlte kiangah i ap kik ding hi ziau e. Ei a dingah tua pen vai siang pen e. In ah khatvei ciangin ah ei kilungkham mahmah in ah bang cih ding ka hiam? In ah bangci i lamet bei hi. I pumpi bek hi lo, i lungsim, i pumpi tawh kithuah ci-in i lungsim mahmah zong Pasian bawl, i kha zong Pasian kiang mah pan. I kitangsapna, i damlohnate Pasian kiangah i kipuak kik ding hi. Khat veivei ciang en pen mi kiangah kiko kha hi, kiko thei hi, mi kiangah huhna kingen kha hi. Zong hi mah inteh, leitung om inteh. Ahi hang pen Pasian kiangah i nget masak ding, Pasian kiangah i kipuak masak ding kitangsam hi. Halleluiah. I bang hang hiam cih leh Pasian in ah hong bawl ahih manin ah tua hong bawlte kiang mah pan a i puak ding pen a kitangsam hi. Aman hong bawl hoih ziau thei e. In ah iPhone pen i kisiat a, iPhone a kisiat ciang a Android phone sai mete. Tua sai ah i va puak hang pen amau hong bawlsak lo ding hi. A huampin thei napi in a yang a pen hoih lo kha ding hi. Bang hang hiam cih leh iPhone pen, iPhone company bawl ahih manin ah, a company iPhone bawlte kiang pua leng, puak kik leng pen ap kik leng amau baih lam ziau e. A kilaih thei leh hong laih, a puah thei leh hong puah ding, a kipuah thei kei leh hong laih ding lai ve. In ah, tua in ah pen Pasian in ah i nuntakna sungah, in ah i tate i nuntakna ahi zong ci ni. Ahih kei leh nang i nuntakna mahmah ahi zong, in ah hong puah ding hi. Halleluiah. Hong thak bawl ding, hong bawl thak ding hi. A tawpna bawl thak zawh loh dinmun i om khak zenzen leh ci ni, leitung mitmuhna pan a thak tawh hong laihsak lai ding hi. Amen. Original pen ama kiang pan hi mawk ahih ciangin, a company pen ama kiang pan hi mawk ahih ciangin ah, aman ah a thak in ah na hong bawl ding, hong bawl laih ding hi. Amen. In ah hih Johan a lian 8, 11na sungah Jesu in ah numeinu kiang bang na ci a leh, in ah aman numeinu thu khen lo ven maw? Thu khen lo. Ana bang na ci hiam cih leh, pai inla mawh nawn kei in, ci kiau ai ve a tawpna mate. In ken zong thu kong khen kei ding, ahi zongin ah pai inla khial nawn kei in, pai inla mawh nawn kei in. Pasian in pen bang hiam cih leh nuntakna a thak a pia Pasian, tua dingin hong deih Pasian hi. Amen. Nuntakna a thak, a kibang nawn lo nuntakna hong deih Pasian hi. In ei pen Pasian sungah i pianthak zawh sawt ta hi. Pawlkhatte bel a thak om in cin maw? Pawlkhatte pen a kum 10 tampi pai khin ta hi. Hiang pen i nuntakna kibang bang lai, i ngaihsut zia kibang bang lai, ahih kei leh i biakpiak dan kibang bang lai, ahih kei leh Pasian i upna pen a kibatbat lai leh pen, tua pen Pasian i deihna taktak a kitangtung zo nai lo suak hi. Aman pen a thak a, a kal thak hong suansak nuam Pasian hi. Amen. Nuntakna thak hong piak khit nungsang in ah kal thak, nuntakna thak tawh gualzawhna thak hong pia nuam Pasian. Tua ahih manin Kahla 3:22na sungah a bei thei lo Topa hong itna le ama hong hehpihna pen a kizom paisuak hi a, bang ci a leh zing nisuak bangin a thak suak tawntung a, ni a hong suah pelmawh mah tawh a kibang ahi hi. Zing nisuak bangin bang ci a leh thak suah tawntung ci. In Pasian i sepzia le Pasian i dan pen hong thak suahsak nuam Pasian hi. Amen. Pasian in na lamdang hong sep ciangin zong bang ci a, a thak tawh hong sem nuam hi. A ngei a bang lo in ah hong ompih nuam hi. In ah ka nuntakpih mahmah khat bang hiam cih leh, khat veivei teh i nuntak sungah i tuahkhak thu tampi om ding, a hoih zong om ding hi, haksa i sak zong om ding hi. In tua hun teh Pasian in nasepzia a lamdang pen maw, khat le khat kibang lo. Gentehna bangin ah ka gen theih zel mah hi, hi zong. San Tuipi a kanpih pen Pasian in ah a mipihte a hotkhiat ding ciang San Tuipi a kanpih pen kum 2000 kum 4000 sungah hih khat vei bek mah om ahi ve. Ahi a leh kanpih kik ci om nawn lo, khat vei man ta. A kik ciang bang cih, Jordan a kan ciang a khe tawh kansak leuleu cih khawng. In ah tua ciangin ah Moses khawng a hopih ciang bang ci, sawlbuk kangsak, sawlbuk kuangsak. Mate, na khedap suah in, hih mun siangtho hi. Ahi hangah pen a mi a dang a sap teh a tua dan a a sap kik om hia leh om tuan lo. Cihnopna pen amah Pasian i nasepzia pen thak den kei hi. Halleluiah. In ah kithuap lo. Cihnopna pen Pasian in ah ama i hihna ngiat pen zing nisuak pelmawh bangin ah a thak den, ama hong hihna thak suah den cihna hi. Ama kikhel cihna hi lo a, ahi hangin ama nasepzia, ama na lamdang nasepzia pen thak suah den hi. Tua ahih manin ah Pasian nasepna lamdang pawlkhatte pen Lai Siangtho bangah om lo thei hi. I gen nopna bang hiam cih leh Lai Siangtho tawh kituak lo ci hi lo zong, a principle a huampi in pen kituak en cin. Ahi zong pen Lai Siangtho kituak lo kha ding ve. Gentehna bang kituak lo i cih teh, gentehna bang ah Lai Siangtho sungah tua naupangte, gentehna bang ah na tate tua college kahsak in la, tua khit ciang tua kahsak in hong gen hia? Om lo. Gentehna mawtaw i lei ciangin ah a san lei ding maw, a kang lei ding, Lai Siangtho om lo ding hi. Ahi hang pen a huampi a mate, i kitangsapna hong sik Pasian in ah tua tungtawn a teel theihna ei hong pia hi. Halleluiah. A dangte pen ei manage ding e. In ah ei sep ding zong pawlkhat om. Khat veivei ciangin ah Pasian thu i ngaihsut ciang en pen Topa tua ngen ding. In ah en bangmah sem nawn lo ding, man ta. Den ah i thubulphuh mahmah, kei zong ka thubulphuh mahmah khat a hiam cih leh, Pasian gam le bang hia leh, Mate 6:33 maw. Pasian gam le a dikna zong masa in, tua hi leh bang ci, a dangte hong piak thuah ding hi. In ah en pen tua tawh khawl lian e. A Lai Siangtho zong tua tawh na khawl tuan lo vai maw. In ah a nung le a ma zong tampi om lai ci ni. In ah en pen tua tawh khawl lian thei a khat vei teh. In ah a yang pen aman pen khawl ding a na gelh lo. Zong masa in. Cih manin ah a nihna om ding hi. Halleluiah. A thumna zong om kha ding hi. I zon ding pen a dangte hong piak thuah ding banah i zong ding kitangsam om ding hi. Om kha ding hi. Sang naupangte bang, sang kah laitakte bang, bang tha pia nuam hiam cih leh, pilna pen i zon kul hi. Pasian pia khin zo cin lai sim kei leng bang cih ding. Khauh pai khol lo kha ding hi hang. Mate, sang zong bel buai zong ngah kha ni. Ahi hangin ah nasepna lian ah tua i sin pilna tawh kisem lo thei kha ding hi. Tua ahih manin ah pen ei sep ding zong om e. En Pasian i vek a hong sep khitsak ahih ciang en bangmah sem lo ding ci hi lo hi. Pasian hong sepsak pen ei sep zawh lohte aman sepsak hi in ah. Gentehna bangin ah, singlamteh tungah i mawhna tang ding hong sihna. Mihingte in sem thei lo e, ei qualify lo e. Tua ciang aman hong sepsak e. Ahi zong i up ding pen kua tavuan a leh, ei tavuan hi leuleu. I up kul hi. Tua up kul ahih manin ah bang ci, mission a sem hi hang. Tua up kul ahih manin ah gupkhiatna thu i gen kul hi. I tangsak kul hi. I paikhiat kul hi. I piakkhiat kul hi. Piakhia hi hang. Bang hiam cih leh mihingte in ah ei sep ding zong om in ah Pasian sep ding om. In ah ahi hangah pen khat vei teh ei sep ding pen Pasian sepsak sawm e khat vei teh. In ah Pasian sep ding pen en sep sawm kha kiom thei hi. In tua i lehbulh khak ciang maw, ahi kiau khat ahi ve hi pen. I lehbulh khak ciang pen lem lo thei a i nuntakna. Tua ahih manin ah Solomon na tawm pen bang ci, Pasian in ah biakinn a lam ding teh. Ama, David hi masa ci ni maw. David tungah a project teng pia in ah bang ci a, a van teng kaikhawm ci ni. Solomon pen lam ci ni. In ah Pasian in ah biakinn, Jerusalem biakinn a lam ding in ah David in ama deih danin a lam hia leh, lam peuhmah lo hi. Aman bang dan a lam, Pasian i deih bang tawh lam hi. Halleluiah. Pasian i deih bang tawh lam hi. In Pasian in tua, tua ci, tua ci ci ding. Pasian a dingin i sepna ah, ci ni maw. Pasian a dingin i sepkhiatna ah na tawm ah pen Pasian ama deih dan bek deih se hi. Ei deih dan a Pasian nasep ding aman deih lo hi. Halleluiah. Halleluiah. In tua ahih manin ah biakpiakna sangin bang ci a leh thumanna ka deih zaw hi ci. Biakpiakna hoih lo maw leh, Pasian biak ding deih lo maw leh, hoih lo maw leh, hi peuhmah lo hi. I biak ding mah hi, tua dia a nungta hi hang. A hiang pen thumanna ci se hi. Ama hi zia tawh, ama hi deih banga nuntakna a genna hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ah, Pasian a i sepnate ah zong ama deihna thupi hi. Ama deihdan thupi se hi. I na na khempeuh tuan ama deih, ama dan. En pen na nget khempeuh ngah ding na hih teh ngen un, na nget khempeuh man hi. Kei bang ka bulphuh mahmah hi. I vek a bulphuh ni. I kisap khempeuh ngen hi hang. A hiang a pen en i nget ciang a pen ei deihdan a ngen e. A taktak a pen i ngetna ah pen ei deihdan a nget ding zong hi lo lai in ah, ama deihdan a i nget ding kisam zaw lai ve. Tua ciang i thunget ding zia pen bang ci? Pasian in ah hong hilh lai hi. Mete, en, i thunget ding zia pen aman hong hilh hi. Bang ci nget ding? Kote tua hong mawhte bang ci a leh, ka maisak in, ka maisak mah bang kote mawhna zong hong maisak tan. Midangte pan pansak e, Pasian in ah. Ama hi zia pen a tuampi khat hi. Tua ahih manin ah en khatvei ciang thu ngen hi hang. Ken tua kipan ding, tua business kipan nuam. Ahih kei leh, tua sem nuam hi hang. Ahih kei leh hih nasepna promotion ngah nuam hi hang. Ahih kei leh, tua Sunday shift, pawlkhat bangmah ei leptui dan in a gen leng, Sunday shift ngah nuam hi hang cih bang a kipan e. Ngen dih hi hang. Pasian zong hong pia thei lua hi, hong pia thei lua. Hang hong pia khin lo hi. Hong pia khin pah lo. Aman ah a hang zong om kha ding hi, en i theih loh hang. Pasian hong deihsak lo maw le. Kikhol lo hi, Pasian a deihna zong om kha zong hi, om zong hi kha ding hi. In ah, nunglam in ah, a min hong gen, bang ci a, Pasian mizat minthang khat ci pak ni. In ah thong sung lut ai ve maw. Thong sung Kawlgam ah ci ni. Thong sung lut in ah. Tua leh thong sung a tun ciang a, tua thong a om sung pen sawt het lo ci uh maw. Ni bangzah hiam khat hi lel ai ve maw. A kum a zong hi lo. A tua sung a pen, a thong kiat sung a pen piangthak mi tampi kibehlap ci ai ve. Tampi kibehlap ci. Tua pen a pualam a thu ka gengen sang a sung a mi tam piangthak zaw ci ai ve man bel. In ah i gen nopna bang hiam cih leh, khatveite haksatna i tuahte na tawm zong pen Pasian i deihna a tantun theih nading a i kantan tuipi khawng na hi thei, gunpi khawng na hi thei. Halleluiah. En pen thei khin lo hi hang. Tua ciang Jeremiah 29:11na sungah, note adingin a hoih pen kong vaihawmsak pen bang ci a leh, kuan thei ci a leh, kei bekin ka thei hi ci. En pen a tawpna mu nuam pah e. A tawpna pen bang piang diam cih thei nuam pah. Ang pen hih a kikal ah en, a kikal ah pen i haksatnate pen kiphun nuam pah e. Joseph pen Pasian in ah a hopih in ah, a mang pan hopih in ah, nang pen milian a kong bawl ding ci. Ahi hangin ah tua milian a a bawl ding Joseph pen bang ci? Midang gen kei uh, a sanggamte bangin ah zuak. Mate, a sanggamte, a innkuanpihte na tawm zuak phot ta dih. In tua ciang thong khawng kek phot ta dih. Haksatna tampi tuak ta dih. Mate, in ah inn le lo nei lo, homeless a om ta dih. Mosi te khawng zong tua bangmah hi. Na mipihte a honkhia dingin ah kong zang ding, pai in. Ci dan hangah pen, a kithawi khit ciangah pen, a kum 40 bangmah, mate kum 40 cih pen tawm lo hi. Ei lakah kum 40 a val tam lo lo dih hi hang. Mate, kum 40 sung, en pen haksa sa khin mahmah ta hi hang, i nuntak pen. Hang pen Mosi in ah kum 40 sung pen, sehnel gamah, a hun a na zang khin hi. Bang ci a, training a na kah phot hi. In i tawm, hih Jesu mahmah zong pen leitungah a sep taktak ci ni maw. In a mission ama, bang ci a, ama i mission taktak a sem ding hong pai pen, a sep sung pen kum bangzah sung bek a leh, kum 3 sung bek hi. A kum in a gen leng tam het lo hi. Kum in a tam het lo hi. Ahi zongin ah hih kum 3 sungin ah leitung bup khel hi, kikhel zo hi. In ama om, ama sungah om vangliatna pen nang le kei sung koih in. Pawlkhat ten ci leh kei teek tang e. Kei teek tang e, bangci Pasian a dingin ah khial zo nawn ding ka hiam? Ka kum, kum 50, kum 60 kita e. Hun om nawn kei, khangnote pantah zo ni, ci thei dih hi hang. Hi lo hi, Pasian in pen ama dia kum 3 sung zong man nei tak nang zang thei leilei. Halleluiah. Na hun, bangci dia, kum bangzah, nang kum bangzah nungta cih sanah kum bangzah Pasian i zia tawh kituak nungta niam cih thupi zaw hi. Amen. Pasian tua dinga ama deihdana i nuntakna bangtan hiam cih hong deih zaw hi. In tua pen a tawntung a ngaihsun dih hi hang. Pasian in ah hong deih nuam hi, hong zang nuam hi, ahi zongin i hih bangbang hong puah nuam hi, hong thak bawlsak nuam hi. Tua dingin ah nang le kei tuni-in ah hong sam hi. Amen. Inah hih i Lai Siangtho sungah i gen mah bang inah, tu-in a thakna khat ka bawl a, hong piang khin zo hi. Note in thei lo na hi uh hiam? Inah a zomah, gamlakah lam lianpi khat ka bawl ding a, sehnel gam sungah gunte ka luangsak ding hi. Gamlakah lam lianpi. Gamlak i cih ciang inah ei gam sung lampi a gen hi lo inah, lampi om lohna munah lampi omsak ding a ci Pasian hi. Amen. Inah sehnel gam sungah bang ci a leh gun ka luangsak ding. Inah ka thangahna pen bang hiam cih leh, sehnel gam sungah tui tham ci a, tui sam ci a ka phulsak ding ci kingkiang lo hi. Sehnel gam sungah tui sam phul le zong pen tua pen kinuntak lo hi. Amah pen a tui sam a tawm cik ciang lo. Sehnel gam sungah bang ci, luangsak ziahziah ding hi mawk hi. Halleluiah. Gun tuipi. Amen. Tua pen a kitangsam zah sang tamzaw a, a dim a luang ding cihna hi. Tukum hi i bulphuh pen bang ci, a kidim let nuntakna mate. A kidim nuntakna. Pasian tua a kidim bek lo, a kidim let nuntakna tawh kalsuanpih nuam hi. Amen. Inah hih munah video khat en pak ni, minute 1 khawng bek sawt. Ci ni, kiukiau a maw. A lem leh hih video pen en ni. I mit muh theih ding inah a om takpi mun. Hi inah hih pen Zion National Park. A tung kha i om ei lakah a pai ngei. Zion National Park ci inah Utah State a maw. Inah tua pi ne a om inah Zion National Park hi inah. A Zion, a min dong pen Zion hi ngiat hi. Zion a khiatna bang a leh guai thei hia, i phawk hia? Zion. Zion i cih pen bang ci, kei bang ci, refuge. Hih ka kibukna, kidalna a cihna hi ven maw. Hebia kamah Zion khua i pai ding hi. Inah Zion khua i pai hi mate. Inah Pasian i kibukna munah i pai ding, Jerusalem, Zion. Inah hih Zion National Park pen Utah a om inah kum sim inah mi a pai ziahziahna mun hi. A ngah diam thei lo maw? Inah tawm khat en leng. Computer na, inah a lem dandan inah vaihawm ni inla. Hih pen bang hiam cih leh, hih pana pen kong muhsak nop pen bang hiam cih leh, a thu nong gen dingin a lem le lah den ciang pai in ci inah. Hih Zion National Park pen America a minthang mahmah khat hi. Inah a tung ngei zong om kha ni. Zong a tunhuai, kei zong tung nai lo hiang, a tunhuai mahmah khat hi. In hih pen bang hiam cih leh, tua Grand Canyon a ci om hi ven maw. Tua dan pian hi. Inah mual kuam lak, keu gawh lak hi. A hiangah pen tua keu gawh lak mual kuam gawm, keu cik lakah, ci ni keu lakah pen lui om ahi ve. A sungte a lui om inah tua a lui tui pen siang cihtaka siang vot mahmah hi lai. Inah luang selsel, luang selsel, mual tung panin a pai suksuk, pai suksuk en lengah. Amen. Halleluiah. Inah aw kiza lo hang inah a limte maw, i muh dan mah hi. Inah hih pen nopci mahmah hi. Kei zong a pai sawm ing khat vei maw. Inah Utah hi inah. Amah hih Hih pana pen kum khat a pen million tampipi a dingin ah, million tampipi sum lut maw. Ina sum lut om ahi ve. Ina leitung bup pana kipai ziahziah in ah, America gam bup pan zong kipai. Ina nasep pen mi a 10000 tampi in ah nasep ngah. Hih lui tungtawn pana. Hih lui ci mawk diam, sehnel gam, sehnel sung gam sunga hih canyon, kawcik, sehnel kawcik suk pana mate, lui pang kawm pana tui hi ziau ahi ve maw. In a tui om lo hi zenzen le, hih lui om lo hi zenzen le pen sehnel gam dan ahi ve. Sat cih taka sa. Ahi hangin ah hih tua tui om manin ah, bang ci a, hih lui om manin ah mi tampi in ah nuntakna ngah e. Nuntakna ngah. Ina vasate, gamsate in ah nuamsa. Sehnel gam ahi ve maw, ina i lim a i muh dan a kolh kikeuh lel ahi ve. Ahi hang a pen nuntakna, wildlife ci in ah, hih Mikangte in ah wildlife. Ganhingte in ah nuamsa mahmah. A ngate, sate in ah nuamsa, nuntakna ngah. Ina bek tham lo in ah mihingte in ah tampi tak ah nasep ngah in ah, ama i state a dingin ah sum a lut a tam pen khat ah kihel ci ve maw. Million tampi a kum sim a. Hih in ah bang gen hiam cih leh, hih dan lian man a ci ni, hih dan pian ma in ah, ina sehnel gam sungah bang ci, gunpi, gunpi ka sial ding a ci Pasian hi. Amen. Sehnel gam a gun om hi a manphat zia a tua dan hi. A etlawm zia a tua dan hi. I ngaihsut ciang a sehnel gam ahih ciang a keugaw gamta tua tawh man ziau lo hi. Pasian in ah hih bangin ah ama bawlsa nate i nuntakna sungah mate, hih a Lai Siangtho sungah bel Israel mite in ah Pasian tungah a khelh khit, mawh zel, thum zel mate, ina Pasian thupha pia zel, tua ciang ah pasian dang khawng biaksan zel, ina Pasian ah dan pia zel ci ni, thu hilh zel, ina sal khawng tangsak zel, midangte in man, kimansak ci ni maw, ina mansak zel, tua ciang ina thum kik ina, Pasian kiangah a kisik uh ciang Pasian ina suaktasak zel, ina up and down. A Lai Siangtho bup a i et ciangin ah up and down hi den kei ve. Israel mite i nuntakna pen up zel down. Yang a tawpna pen bel up to. A tua thupi hi. I nuntakna sungah zong pen, Tapidaw nuntakna sungah Pasian tungah i cihtak khak lohna, ahih kei leh Pasian a i dingza i it khak lohna zong tampi om kha ding hi. Ama deihna tawh kituak a i kalsuan khak lohna zong om ding hi. Yang tua pen pana, tuate pana kisik zel ding hi hang. Amen. Ama tua thum kik zel ding hi hang. Ama kiang zuan kik zel ding hi hang. Pai kik zel ding hi hang. Ina tua hi peuh leh Pasian bang hiam cih leh, hih sehnel gamah lui tung, lui tung, bang ci a, lui, a tui a luang ci ni maw. Zo zen a, lui tung ci zen a. A kantanna a tung lam vive ngaihsun ina. Ina lui a tui luang banga, ina Pasian a nuntakna mite ding a thupha hong pia nuam na hi. Ina hih a liakliak Lai Siangtho sungah lui a gen ciangin ah nuntakna a genna zong hi. River of Lives, tawntung nuntakna cih khawng mate. Hih Mangmuhna sung khawng zong nuntakna, tawntung nuntakna tui luang cih khawng a gentehna om in ah, nuntakna, i kha a dingin ah nuntakna a gen nopna zong hi. Tua ciangin ah hih sehnel gam a gen ciangin ah i theihsa mah bang hi. Sehnel gam pen sa in ah keugaw hi, haksatna hi. Mate, haksatna hi. Ahi zongin ah tua haksatna a dim sehnel gam panin ah Pasian le mi a kimuhna, Pasian tawh a kilaina, mate, mi a kilaina, a kibuanna, ahih kei leh Pasian adingin a ki-apna mun zong na hi leuleu hi, sehnel gam i cih pen. Bangzah tan haksa in ah sa in ah keugaw mah ta leh, Abraham te khawng zong Pasian ah sehnel gam ah na kantansak hi. Ina Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho lui bup sungah en leng ah, sehnel gam ni 40 bek, ni 40 sungah a tun ziau ding, bang ci a, Israel gam hi napi in ah, mate, a uplahna hang un ah kum 40 sung a mi pong bangah en leng pen direct a shortcut tawh pai leng ah a kitung ziau, ni 40 sung a kitung ziau ding. A yang a pen bangci paipih hiam cih leh, Pasian in ah Israel mite, a mite pen, ya, kuihsak, kuihsak in ah, hih dan a kuihsak, kuihsak in ah, tua ciang kahto kiksak e. Pai ziau leh a kitung ziau ding khat pen uplahna. Hih uplahna hangin ah tampi tak, Pasian i uplahna hangin, i muanlahna hangin ah, sehnel gam bangin ah, sehnel gam kantan dan dinmun i tuak khak zong om thei kha ding i nuntakna te ah. Ina tua hang zong hi thei kha ding hi. Ahi zong pen hih sehnel gam mah pen Pasian tawh kimuhna mun, Pasian ah tua dingin ah zang veve hi. Halleluiah. Ina Ishmael pen, Ishmael te nuta, mate, ina Abraham kiang panin ah a kinotkhiat ciangin ah bangci, sehnel gamah Pasian in ah tui mah na pia veve hi. Haksatna pen, keu pen mun na tawmah tui mah na pia veve. A nuntak nadingin ah Pasian thupha na pia veve hi. Ina Johan, tuiphumpa Johan zong Ahi zong, Jesu ahi zong ci ni. Lai Siangtho sungah Pasian mizat tampite pen tua sehnel gam mahah na pai uh hi. Tua takah Pasian mu hoihna na mu uh hi. I nuntakna ah haksatna bangzah om ciah thupi lo hi. Pasian hong ompihna kha leh tua sehnel gam pen haksatna i leitung pen, ahih kei leh tu laitak na haksatna, pawlkhatte ading sum le pai haksatna khawng zong hi thei kha ding hi. Ahih kei leh pawlkhatte ading sep le bawlna zong kha ding hi. In i haksatna bang hiam? Khat le khat zong kibang lo ding ahih manin ken zong thei khin keng. In tua tu laitak na haksatna bang hiam? Ahih kei leh na tupnopna bang hiam? Sehnel gam bangin ah haksatna munah tui hong pia nuam Pasian hi. Amen. In ah sehnel gam bangin ah dangtak hunah tui hong pia nuam a, nuntakna hong pia nuam Pasian hi. In ah a tawpna ah bang gen, Late sungah 46, Late 46:4-na sungah, Sangpenpa tenna khua siangtho, Pasian khuapi a lungdamsak gun khat om hi. Gun khat mate, Pasian ah hih gun a cihna sungah zong pen a hoih lam in ah a zat ciangin ah tua gun pen, denai cih mah banah sehnel gam bangzah takin ah keugawi in ah nuntakna om lo hi mah taleh tua gun a om hangin ah mihingte in ah, ganhingte in ah tampi nuntakna a ngah lawh mah bangin ah nang le kei nuntakna pen Pasian in ah hong zang nuam hi. Mite adingin ah thupha hong hisak nuam hi. Halleluiah. In ah Late nambat 126:4-na sungah, Topa aw, leikeuna munah guah in tui a puak bangin kote nopsaknate a ngei hong bangsak kik ta in. In ah Salan Late gelhpa in ah a nuntakna sungah haksatna zong tuak zel. In ah Pasian ompihna zong tuak zel. Ahi hangin ah haksatna le nopna hih danin ah kahto zel, tuaksuk zel in ah om mah ta se leh, in ah Pasian a lunggulhna mate, Pasian Topa a lunggulhna pen lak kik, pulak kik hi. Nang le kei i nuntakna zong Pasian in ah haksatna bangzah tuak cih thupi lo a, amah i lunggulhna hong deih Pasian hi. I lungtang Pasian ah na hong sem, i lungtang tungtawn na hong sem nuam Pasian hi. I lunggulhna tungtawn ah Pasian na hong sem nuam hi. Halleluiah. Topa in ah Zion ah, Late 126:1 ah, Topa in ah Zion ah eite hong ciahpih kik ciangin i mang tawh kibang liang ding hi ci hi. In ah tua Zion, tua Pasian kiangah, Pasian ukna sungah, Pasian mual siangtho sungah, Pasian i deihna tawh ei hong kalsuan ciangin ah i mang bang liang ding a, cihnopna ah lungnopna tawh, nopsakna tawh, gualzawhna tawh kidim ding a cihna hi. Amen. I vekin ah dingto in ah, a thakin ah khatvei ki-apna khat nei kik nuam ing. In ah tu laitakin ah na nuntakna sungah haksatna bang tuak kha na hiam? Ahih kei leh tua sangin ah lam thak, na mabante, na nasepna, na nuntakna sungah ma thak, maban thak kitangsam na sa hiam? Pasian lamlahna, Pasian ompihna kitangsam na sa hiam? Ama kiangah ngen ding hi hang. Aman ah hong pia khin zo Pasian hi.